Khulumkha jotono no, chini Tripura tongnai takhuk tei bukhuk songni bagwi ang tini message ma swlamkha, America ni simi no. Tamle hinba ang khobor mankha je kwbangma borok tabukbo COVID-19 ni vaccine no twi kirijagwi baksa rwjakya wngwi tongo hwnwi, specially chini para amchaio tongnai rokni bagwi. Aboni bagwi ang tini o special message ma swlamkha norokni bagwi, norokno kok kwcharwi. Hinkhe first of all ang sana muchungo tamni bagwi vaccine belai kheno nangkukmani chini bagwi o COVID ni. Hinkhe abo sana swkang ang sanai je vaccine tamo. Hinkhe ang try khainai simple language use khaiwi example rwui try khainai ang norokno bujirina bagwi. Hinkhe vaccine hinkhe chwngno tam khlai hinkhe ruk, je ruk, je disease rok solojaknai disease amono ni bagwino chwng vaccine bisi kario. Hinkhe amono chwng protection khaina bagwi, jemon chwng nok rogo nukna je chwng boundary rwlaio. So boundary rwma haino, hinkhe jephuru nwng vaccine rwui nini sorino nwng boundary rwma hai khe protection khai tongkha hinkhe a infection rok nini nogo habwi maya wngma haino nini body o habwi manya. Jodi habwi manibo nini boundary se strong khe rwjak wngkha hinkhe aswk damage khai manya. Nini disease manjak phano aswk nwng bari glak, aswk serious wng glak. Hinkhe oro example sana bagwi saimano je jemon dakat bukha. Chwng para rogo, agi rogo khwnao je dakat buna phaikha. Hinkhe nwng nini nogo boundary rwjakya hinkhe nwng easily dakat rok phai mannai, nini nokni joto chalang thang manai, nono ses khlai khalang thang mano. Omtwi hai kheno o COVID vaccine ni no bo ang kisa simple khe try khaimani, kha khaio norok buji khna hinkhe. Hinkhe omo tangwi chwng nang, tangwi chwng nang hinkhe obo sak sakni bagwi simi ya. Hinkhe nwng nuk khna je COVID pandemic tabuk choli tongo, obo solo laio. Hinkhe nwng vaccine nakha hinkhe nwng nini sakno katirimani logi logi nini family member, nini nogo tongnai chwrai okrano bo nwng katirima kalaio. Tei nini gana guni je neighbor, nini parani borok rok, jemon nwng bazaro thangkhe bazaro borok rok bo malaio, mo hai kheno nwng onek je borok nini gana phaio abtwi rokno bo katri tong mano. Hinkhe haini hai chwng tabuk dakatni example rwi sana hinkhe, jemon kaisa norokni para o phano wngkha, jotoni nogono je kaham khlaiwi boundary kwrak khe rwjak tongkha hinkhe a area o dakat phainani chance tongnai, chance kwrwi wngnai, sorry. Hinkhe ba a jaga bui rok phai attack khai glak. Hinkhe abo haino je society o, je community o kwbangma borok vaccine najak wngkha hinkhe o disease bo kom khe wngnai. Hinkhe aphuru jodi masa musu naro wngwi bo borok onno ni aro thang manglak. Jemon kaisa nogo simi no wall rwjak ya hinkhe aro dakat happhano baki nogo asa habwi manglak, tamo ba borok jotono kaham khe wall rwjak. Khe kha khaio dakat ni example kisa norok buji mankha na hinwi. Hinkhe tamni bagwi vaccine important hinkhe amono taisa ang buji rwna bagwi norokno sanai je o vaccine je manwi amo kwtal ya. Omono kaisa swlamna bagwi different different stage o ma thango, jemon medicine bithi rok swlammani jemon khaima haino o vaccine ni bo stage 1 o hinkhe borok healthy borok ruk kwrwi rokno rwi naio, kono side effect rok tong amo rok check khai nainai, omo ki kaham da hamya da amo rok check khai nainai, hinkhe amoni pore khe kisa disease wngjak rokno bo sample khlai try khai nainai, omo hai khlai no omo develop khaijago, hinkhe safe no, motamuti safe no, aswk kirina kwrwi. Hinkhe norokno ang teibo sai khwnarwnai je para amchaio tongnai ba chini, you know, city o tongnai phano agi rokni borok khe saimanna je polio rok hinwi, hinkhe ba whooping cough, je diphtheria kaisa aboni twi wngmani, amono hinkhe Kokborok bai khe ang swngwi saimankha, amono hwno hul kongrai. Hinkhe amtwi hairok chwng tangwi tabuk nukya. Tamle hwnba abo vaccine ni bagwi. Chwrai tongphuru no abo vaccine DPT hinwi vaccination rwjago. Aboni bagwi no chwng a disease no tabuk nukliya. Abo belai kheno kharma singcha chwrai rok bisi manjago, whooping cough, abo cough khaimang khaimang sas kosto wngwi hama rohorwi maya wngwi kwbangma borokno thwikha agio. Aboni bagwino abo bo solo lainai jat, aboni bagwi boni bagwi bo tika ba vaccine swlamjakha, hwnkhe amo khaimani bagwino chwng tabuk rogo aswk chini gana guni rogo nukya. Hwnkhe tai kisa tongo vaccine ni disease je nwng norok nuk khna ba khna khna je chicken pox, chicken pox English bai hinphano chwng Kokborok bai khe abono painaloti hinwi hinmani. Aro bothrai kotor kotor khe abo belai kheno solonai jat, chwng khe hwno abo contagious, jemon nwng touch khai kheno soloi thanai, gana nobar twi bai bo solo o. Hwnkhe a chicken pox bo abo bo vaccination ni bagwi komikha. Hwnkhe tabuk phano baksa baksa jaga to manthokya kho chicken pox ni vaccination, aboni bagwi tabuk phano nukjagwi tongo. Phiya ba measles, measles je phera hinwi hwnlaimani, amo hwnkhe chwng chwrai rokno no rwo, 9 months rogo no rwi paio, 7 to 9 months amtwi hai time o. Hwnkhe aboni bagwi phera rok nwng pamani kom no nuknai norok tabuk, tamo hwnba abo bo tika ni bisingtwi no. Tika hwnkhe chwng Bangla bai hima kwlaio vaccine hwnkhe English bai. Hwnkhe mo hai kheno kwbangma teibo vaccine tongo, jemon hepatitis B ni bo vaccination tongo, amo hwnkhe hepatitis to chwng blood bai se, thwini twi kaisa ni theke kaisa solo o, aboni bagwi healthcare worker je nurse phano wngkha, doctor phano wngkha, je medical student phano wngkha, je hospital o samung khainai, thwi rok bo handle khainai, borok no aborok rwjago, hinkhe ba baksa high risk group rok ni bagwi bo omo recommend khaijago. Hinkhe haino hai ang oro sok painai COVID-19 ni vaccination ni bagwi, takhuk tei bukhuk song, ta kiridi, tam hwnba o vaccine chini jotoni kaham ni bagwi se, bobo naya, bobo naya hwnkha hinkhe jemon chini nogo wall rwjakya hai, boundary kwrwi hai kheno o disease phainai, solorwi kalangnai, para khe para, city khe city manjak lainai. Oboni bagwino vaccine no ta kiridi. Kisa misa side effect tongo, abo aswk serious ya. Ang nijebo najakha, ang phunuknai iko, mo khe ani vaccine ni namani bagwi rijakha. Certificate to tongo no tongo, hai phano omo hwnkha hinkhe ani kaisa, chwng hospital o jotono ma najakmani bwla. Ang actually December o no najakha obo. Hwnkhe first time najak phuru khe ani kisa pain wngkha, je jaga o ani injection nama jaga kisa sakha. Hwnkhe second dose na phuru hwnkhe kisa lumkha, hwnkhe abo to expected no, tam hwnba jephuru vaccine nini aro hapkha hwnkhe body o antibody, antibody mane nini body bisingo military hai ta defense ni bagwi ready wngna bagwi abo kisa wngo reaction wnglaima bagwi am hai wngwi mano. Hinkhe o jaga sao je borok pregnant, hinkhe tai belai chwrai rokni bagwi to ta approve wngya kho. Hinkhe abo bade jodi nini vaccine ni swkang to test ma khaijaknai, COVID nwng positive hinkhe borok rwglak. Haya hinkhe jodi no normal borok rokni bagwi khe abo nanani belai kheno important. Plus o vaccine nakha hinkhe haino hai ang sao je nwng nijino simi katiriya, nini dophano bo nwng katirima kwlaio, nini nok gana gunini borok tei nini nokni borok rokno bo katirima kwlaio. Hinkhe ang khak bai khuk bai no norok jotono no request khaio je vaccine nadi, ta kiridi. Ang saimano Tripura o simi ya, India ni teibo para rogo, rural area rogo bo vaccine nanani kirijaklai tongo hwnwi. Ang khnakha je a jaga o baksa controversy bo create khai tongo, kisa kirimani bo create khai tongo je vaccine rokni twiwi. Baksa khe sao je vaccine nakha hwnkhe lumwi 2-3 years ni bisingo thwinai rok hwnwi. Ang bo najak hwnkhe to ang to amtwi rok bo kha bo nukya kho. Ani joto patient je jotono najak, borok bo tabuk swk jora kaham no tongkho, ang bo kaham no tongo, ani family rok bo jotono najak. So I can only speak on, you know, my personal experience. Hinkhe amtwi rok to kuno scientifically kuno report khaya kho, phaya kho. Hinkhe tei baksa khe khwnao je vaccine najak kha hinkhe chwrai rok achai wngnai hinwi amtwi hai kunu phano chwng report manya kho. Hinkhe tamle hwnba nwng post marketing, like stage 4 je hinwi mano, clinical trial phano vaccine phano hinkhe abo hinkhe tamo hinkhe jephuru vaccine namani pore tamo tamo side effect jeta rare je khwnaya side effect jodi wngkha hinkhe abo mandatory no report ma khlaio. Hinkhe amtwi hai ang bo update narwgwi tongo kintu tabuk swk poito khwnaya kho. Hinkhe America to different type ni vaccine, different company ni, hinkhe no India o to different company ni, hinkhe exactly solya wng phano main formula to same no. Hinkhe aboni bagwino ang kha khaio norok o message manwi kaisa no kaisa share khlainai hinwi tai, you know, chini dophano safe khe tongna bagwi khe chwng health kaham wngna nangnai. Chwng nukha je pandemic ni bisingtwi kwbangma borokni job rok thangbaikha. Chini joto se bondo wngwi thangkha, you know, lockdown bai lockdown, hinkhe amo to productive wngwi manya amo hai wngkha. Hinkhe aboni bagwino chwng chikonsa dopha, chwng Tripura ni borok rok, chwng to Tripura to chikon kaisa state, chwng mililaiwi scientific babe, you know, health literacy hinwi mano je chwng amni bisingtwi scientific, well informed decision nana nango. Buirok bo norokno je saimano, para rogo nukjago baksa, you know, medical background kwrwi phano omo hamya, omo saya hinwi salai mano, kintu je borokni bukhuktwi o nini sikrima rok ba mohai mohai wngo hinwi samani borokni background nai naidi, borok ki medical background da, borok ki doctor da, borok ki amtwi hai patient rok treat khainai da, naki haini parani borok TV rogo nugwi comment khainai amo da. Hinkhe abono chwng ma swrwngthai je, jekunu message mankha hwnkha hinkhe obo message rwnai sabo chwng ma nainai, o message bwswk kubui, omo bwswk scientifically truth, abo ma nainai. Hinkhe haino hai norok jotono no ang hambai yapharo, 2 years wngkha chwng phai manliya COVID ni bagwi, norok joto jodi no vaccine rok nawi situation kaham khai mankha le chwngbo phai mannai, America chwng kwchai tongkha, norok bai malai manya wngwi, hopefully December o try khainai phainani, norok jotono vaccine rok nawi disease rokno komiri tongkha hinkhe chini flight bo, chwngno bo flight allow khainai, hinkhe chwng taisa norok bai malai man phainai, norokni bagwi ang suri tongo, norokni bagwi ang kha kaham yaphar horo, hinkhe haino hai norokno ang special request rwo je norok vaccine najak di, ta kiri di, tamo hwnba vaccine bai se chwng, norok khna khna smallpox hinwi abo chini world theke kwrwi khlai khibkha, polio rok bo vaccine ni bisingtwi no chwng tabo aswk bisi nukjakliya, hinkhe vaccine abo kaisa kaham manwi chwngno protection khainai hai se, jemon je nwng hwnwi mano je bullet proof khe tonma hai nijini sak sakno. Ta kisa example ang Kokborok bai rwnani try khaio, je bullet proof khe tongma hai nijini sakno tei nijini dophano. Hinkhe nwng sak kaham hwnkha hinkhe nwng samung bo khai mannai, chini productivity khai mannai. Hinkhe abo kaisa ang request rwino tinini bagwi aswkno sasino. Ang Doctor Swarnalata Debbarma, je baksa ano sai senior rok, ang America ni simi norokno o message sawi aswk kheno pairwkha.